Y hola gente, hoy vamos a hacer un slime. ¿Cómo se hace el slime? Vamos a hacer un slime que nos gusta, porque es muy relajante. Y ahí está mi hermanita, hemos hecho nuestro slime. Sí. Y ahora les vamos a enseñar a ustedes. ¿Sí o no, Valeria? Lo que primero que necesitan solo son 2 ingredientes. O sea, 2. A ver, vamos a poner la cámara por acá. Vamos a sacar esto. Esto es. Vamos a despegar. Que se pegó. Vamos a poner. A ver, la cámara aquí. Ponte más allá, doctora. Ya, y solo es goma. No importa si es cola, lo que sea, cualquier goma es. Y con ayuda en líquido. Eso nomás. Sí. Solo eso. Me iba a quedar así bien. Como nosotros hicimos. Ya. Primero le tienes que echar la gomita. Sí. Y después esto. La goma es... A ver, le echas, depende de lo que tú quieras, ¿no? Como lo quieras hacer grande, chiquito. No eches. La goma es... De esas cuando quieres echarla. Es, a ver, para hacerlo suave el slime. Sí. Y esto, por ejemplo, antes hice y le eché mucha goma y el slime salió un poco feo. Están unos tontos. Bueno, salió feo. Cállate, Valeria. Y entonces esto lo endurece un poquito más y hace que te salga más rápido. Miren. Miren cuánto le vamos a echar. Yo también quiero hacer el slime. A ver. Hugo. Yo también. Con eso es suficiente, ¿no? Yo también quiero hacer el. Con eso es suficiente, miren. Yo también quiero hacer el slime. Ahí solo es mover. Lo he hecho yo. Yo también. Y ahora mi hermanita va a batir. Va a mover. No, yo te ayudo, ¿ya? Ya. Mira. ¿Qué no estás molesta conmigo? Ahora. Ratito. Y hacemos muchos slimes para jugar con ellos. ¿Sí? Hugo. A ver, está quedando así. Mira, se hizo slime. De acá. Está haciendo slime. A ver. Mira, Es tú ves, muy barato. tenemos en este Ya te video. Aquí lo estamos batiendo. Sí. Y así. Y así. Oye. Para que vean cómo está quedando. A ver. Ya está la cabeza. ¿Sí? Y ahí. Mejor lo corto cuando ya esté, ¿ya? Y ya estamos acabando de amasar. Amasar, sí. Con un lápiz o con la mano ahora. Como ya está poco, ya con la mano. Yo también. Yo también quiero amasarla. Hugo, ¿has cogido mi celular, hijo? ¡De ahí! Bueno, chicas. Tenemos un poco más. Ahora lo amasamos. Amasamos. Pero Pausa. ya lo. Levántalo. Ahí, manténlo, pues. Haces mal. Y ahora vamos a seguir haciendo.
Esto lo vas a hacer. Agarra ahí. Ya. Pausa la bebé, por favor. Justo te me estás amasando mi pelo. Y ahora vamos a seguir. A ver, esta es la inciso. Ahora lo vamos a echar un poquito más de vino. Bueno, aquí tienes. Váyase. ¡Dad! Ok. Y ahora ya estamos avanzando. A ver. Aquí metemos esto por acá. A ver, ahí mi hermanita nos está ayudando un montón. Pues chiquitín, yo no le estoy ayudando. Mira mi mesa tan sucia. Mira mi mesa tan sucia. A ver, ya, a ver, seguimos grabando. Llevamos 6 minutos. A ver, ya. A ver. Seguimos. Ya, como te está Ya, ¿no? riquísima. A ver, ponemos aquí. Bueno, chiquitín, eso no nos toca. Y aquí está el slime, ¿no? Ya está. Valeria, no muevas la mesa porque sale mal. Y a ver. Ya, a ver, y seguimos aquí. Y ya, miren, ya está el slime. Ese es la Ya está el slime. Mira, Ya, a ver, y aquí. ese es el. Y ya está, ¿no? Ese es la. Ya está. Está muy bonito. Bueno, ya para no mí está está. muy bonito. Ya, y ahora ya estamos grabando. Si se preguntan por qué hago muchas pausas, es porque mi hermanita aquí está molestando. Ya, y aquí termina. Es broma. Es broma. También es like. Ya la combiné. Ya, bueno, ya terminamos. Ya la combiné. Y ya terminamos, ¿no? Ya, muchas gracias si vieron hasta el final. Muchísimas gracias. Ya saben cómo hacer un slime. Chau.